fer koumadir sa personn ki finn aste share dan konpagni la, fer koumadir sa personn la finn aste share dan sa konpagni la, ki'nn arive, li finn investi 1 milion roupi. Li finn aste share pou 1 milion roupi. Kan li finn aste share pou 1 milion roupi, be ena trwa kiksoz ladan. Ena trwa kiksoz, kouma mo finn mansione. 35% se batiman, vedir 35% de 1 milion, 35% de 1 milion, la li fer 350 000, li fer 350 000. Deziem 35% ankor ki konsern so bann ekipman, li 35%, sa osi fer 350 000. 350 000 plis 350 000 fer 700 000. Vedir 700 000 depi so 1 milion, napa ena zakat. Pena zakat lor sa 700 000 la. Aster ki finn reste? Finn res 300 000. 30% de sa 1 milion la fer 300 000. La ki pou arive, aster zakat la pou zis lor sa 300 000 de so share la. Zakat la pou zis lor sa 300 000 la, pa lor sa lot 700 000 roupi la. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صدق الله مولانا العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pou azordi, inshallah, nou pou ena touzour bann masala, bann rulings konsernan bann zakat, e pou azordi, nou pou elabor trwa kiksoz prinsipal. Premie, le fixed deposit. Deziem, le passage benefit. E trwaziem, le bann share de bann konpagni. Donk, trwa kiksoz prinsipal, kouma mo finn dir, fixed deposit. Deziem, bann passage benefit. E trwaziem, bann share de bann konpagni. Inshallah, nou pou koz lor sa trwa kiksoz la. Eski ena zakat? Wi oubien non? Si zame ena zakat, kouma nou bizin tir zakat? Inshallah, nou pou elabor sa. Donk, premie, nou vinn lor fixed deposit. Nou tou konn bien, plizier bann frer, plizier bann ser, zot gard zot larzan dan labank, lor enn fixed deposit, lor fixed deposit, nou ena savings, nou ena bann current account, nou ena bann fixed deposit, nou ena tou diferan kalite, me fixed deposit, avek ki lintansion? Pe gard larzan fixed deposit, avek ki lintansion? Sa, zot konn pli bien. E normalman, nou konn bien, selwi ki gard larzan lor fixed deposit dan labank, normalman, omwin, li bizin gard li pou 1 an. Kapav pou 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, li ale mem koumsa. Pli ou ogmant so lane, pli ou finn gard li pou enn long term, pli so lintere for, ou gagn pli boukou. Ou gagn pli gro lintere. E ou konn bien, Ena plizier koumsa, bann frer e ser an Islam, nou bizin dir koumsa, parfwa kan pena lefrayer d'Allah dan nou, nou pena khawf Khoda dan nou, kan sa taqwa la fini ale, ou fer seki anvi lerla. E seki arive, ena plizier koumsa, zot gard sa larzan la lor fixed deposit avek lintansion pou gagn lintere, ena plizier koumsa, sa lintere ki zot gagne, bann gro lintere ki zot gagne, ena finn anplway bann travayer dan zot lakaz. Ena finn gard bann servant, ena finn gard bann sofer, ena finn gard bann zardinie, et cetera. E ki pe arive, zot ena sa mwayin la, dan ki fason, sa lintere ki zot gagne depi labank la, samem sifi pou pey sa bann travayer la. Dir mwa, lintansion deryer sa, se kwa? Koran Majid, Furqan Hamid finn dir klerman, lintere se haram. Lintere se haram, se ilegal. Me aster, ou konn pli bien, ou konn pli bien avek ki lintansion ou pe gard ou larzan dan labank lor enn baz de fixed deposit. Ou konn pli bien, ou leker konn pli bien. Donk, nou, azordi, nou pou elabor, eski ena zakat lor sa fixed deposit la, wi oubien non? E la, dir ou, koumsa, sa larzan ki ou finn pran, ou finn met dan labank, lor enn baz fixed deposit, se ou larzan sa. Se ou larzan, ou ki propriyeter ou larzan. Donk, ena zakat lor la. Ena zakat lor la, napa panse, kan li dan labank, mo'nn met li dan enn fixed deposit, alor mo pa pou kapav tire pandan 1 an, 2 an, 5 an, 10 an, mo pa pou kapav tous sa, donk ou pa tir zakat, fer atansion. Se ou larzan sa. Se ou larzan, bizin tir zakat lor fixed deposit. Alor, dimoman 1 an traverse, dimoman 1 an traverse lor sa larzan la, alor dapre kalandriye islamik, kan 1 an finn traverse, ou pou bizin tir 2.5% lor so totalite. Ou pou bizin tir 2.5% lor so totalite. Sak lane, sa pou ale koumsa mem. Pli li pe grosi, pli li pou ale koumsa. Me ena enn kiksoz ankor. Touletan mo finn dir, si enn personn deza ena nisab, si enn personn deza ena nisab, sa ki ete personn ki finn gard zot larzan dan fixed deposit dan labank, si zot deza ena nisab, setadir 27 556 roupi, e 1 an finn deza traverse lor zot, lor sa larzan la, be normalman zot fini vinn sahib nisab. Me dimoman ou fini vinn sahib nisab, be sak larzan ki ena gos drwat, ou bizin azout tou ladan. Tou larzan ki ou gagne, gos drwat, ou pou bizin azout tou dan sa 27 556 la, e total tou, an totalite, lerla ou tir sa zakat. Sa se fason, dapre Ahnaf, e fatwa lor la mem. Fatwa lor la mem. Jamhour, fatwa tou lor la mem. Donk, dan sa ka la, kouma mo finn dir, si ou deza ena enn mwayin de 27 556 roupi ki 1 an finn traverse, tou larzan ki ou finn garde lor fixed deposit, ou pou bizin pran sa som, sa totalite laba la, azout sa ansam avek sa 27 556 roupi la, an totalite, ou pou bizin tir zakat sak lane koumsa. Mo panse li kler, donk, ena zakat lor fixed deposit. Deziem ruling, deziem masala konsernan passage benefit. Nou tou konn bien. Pa bann travayer ki pe fer mason, pe fer sarpantie, pe fer sa bann travayer, li pa rant ladan. Plizoumwin, bann ki pe travay dan gouvernman e anmemtan dan bann prive osi, zot ena bann passage benefit ki zot gagne sak lane, ena enn poursantaz, 5% ki, alhamdulillah, li akimile dan zot passage benefit, 5% de zot lapey. Sak mwa, kan zot gagn 5%, 5% li ale. Oubien ou kapav total tou 1 an komie finn gagne an tou, parey kouma ou fer pou income tax, e 5% de sa totalite la, sa akimile pou ou pou ou passage benefit. Me kestion se poz, se eski ena zakat lor passage benefit, wi oubien non? Eski ena zakat lor passage benefit, wi oubien non? La ena enn parmi bann kondision ki mo ti deza mansione dan koumansman, kan mo ti koz apropo zakat, ki bann kiksoz ki fer zakat vinn obligatwar, fer zakat vinn wajib lor enn personn, ena enn kondision dir koumsa, tan ki ou pa vinn propriyeter sa larzan la, tan ki li pa dan ou milkiyat, tan ki li pa dan ou posesion, napena zakat. Napena zakat. Me la, ena de kiksoz. Premie, se sa passage benefit ki pe akimile pou ou sak lane, sak lane, normalman, li pa dan ou milkiyat, li pa dan ou posesion. Tan ki li pa vinn dan ou posesion, tan ki li pa vinn dan ou milkiyat, pena zakat. Me dimoman li vinn dan ou milkiyat, dimoman ou pran li, dimoman ou pran li, la, kan li vinn dan ou milkiyat, la, ena zakat. Me aster enn dimoun, si ena so prop volonte dan li, ena so prop volonte dan li, parski se enn larzan ou kapav rekipere kan ou anvi sa. Passage benefit, enn larzan ki ou kapav rekipere kan ou anvi. Alor, ena finn dir koumsa, non, zakat vinn obligatwar sak lane, dapre kalandriye islamik, kan enn an traverse, li bizin tir 2.5% lor la. Ena finn dir, koumkwa, mo pe repet sa, ena finn dir, koumkwa, pwiske se ou prop larzan ki pe akimile laba, e ou kapav rekiper li kan ou anvi, donk, dapre kalandriye islamik, kan enn an traverse, ou pou bizin tir 2.5% lor la. Me, kouma mo finn dir o koumansman, ki inportan, fatwa se, tan ki li pa vinn dan ou posesion, pena zakat. Tan ki li pa vinn dan ou posesion, pena zakat. Me aster, pwiske ou kapav rekiper li kan ou anvi, si ou ena prop volonte dan ou, ou anvi kone komie ena, ou anvi kone komie ena, e so montan komie pe miltipliye, li pe ale, ou kapav konn sa. Aster, si ou prop volonte dan ou, ou anvi tir zakat lor la, alhamdulillah. Me zakat la napa vinn obligatwar tank li pa vinn dan ou posesion, tank ou pa pran li. Me deziem fraz mo finn montre ou, si ou anvi tir zakat lor la, alhamdulillah, sak lane, ou konn so montan, ou kapav tir zakat 2.5% lor la, e kom dabitid, touletan, kan ou deza ena nisab, 27 556, enn an finn traverse, ou zis ena pou azout sa som la osi ladan, an totalite, ou tir zakat. Donk, mo panse le passage benefit osi, li bien kler, tan ki li pa vinn dan ou posesion, pena zakat, dimoman li vinn dan ou posesion, ena zakat, me si ou ena ou volonte dan ou, ou anvi kone komie ena, e ou anvi tir li, alhamdulillah, sannla pli meyer ankor. Trwaziem kiksoz pou azordi, se apropo bann shares de bann biznes, de bann konpagni. Normalman, ena plizier bann frer, plizier bann ser, zot aste bann share dan bann konpagni, dan bann konpagni, e la, nou ena de kalite share. Nou ena de kalite share. Enn kalite share, ena dimoun aste avek lintansion pou revann sa share la. Zot aste sa share la avek lintansion pou revann li kan so pri la ogmante, kan share la pe pran pri, pe ale mem, konpagni pe fer profi lor profi, pe ale mem, share la pe monte, pe ale mem. Lerla ki zot fer, ariv enn sertenn lane, ki zot fer, lerla zot vann share la. Kan li finn fini pran pri bien, kan li fini pri la bien ose, lerla ki zot fer, zot vann share la pou zot gagn zoli profi. Me sa kalite dimoun la, seki ena bann share ki zot finn pran avek lintansion pou revann li, normalman, apre, kan zot pe gard sa bann share la dan zot posesion pandan 1 an, 2 an, 3 an, alor dimoman 1 an traverse dapre kalandriye islamik, dimoman 1 an traverse, sak lane koumsa, li ale, ou pou bizin tir 2.5% lor sa totalite la. Vedir valer share ki ou ena, pou tir 2.5% lor la. E dimoman, mo redir parey, mem kiksoz, dimoman enn personn deza ena so nisab, li deza ena 27 556 dan so posesion, enn an finn traverse, alor la, sak lane, li pou bizin pran totalite ki li ena, li bizin azout sa avek so 27 556. Ladan pena pou atann enn an, de zan, nanye, li bizin get valer so share, li bizin azout sa ladan e an totalite, li tir 2.5%. E deziem kalite share, deziem kalite share ki bann frer ena, zot aste, sa kalite share la, se bann share koumsa ki li reprezant assets de enn biznes. Li reprezant assets de enn biznes. Sannla nou bizin konpran sa bien la. Deziem kalite share la, li reprezant assets dan enn biznes. E la ki arive, kan mo pe koz assets dan enn biznes, vedir li inkli batiman la, so later, so batiman tou konplet. Deziem, li inkli tou bann ekipman ki konpagni aste, tou ekipman konplet. E trwaziem kiksoz, tou bann marsandiz, tou bann lartik ki li ena, li prodwir, et cetera. Donk, mo finn redir, mo redir li, ena trwa kiksoz. Premie kiksoz, se batiman la mem, ki li finn konstrir, valer avek so later, batiman konplet. Deziem, se bann ekipman, tou ekipman ki konpagni la bizin finn aste pou li servi. E trwaziem, se bann lartik, se bann marsandiz ki li fabrike oubien li ena. Li fer bann tranzaksion. Trwa kalite. Donk, ki arive kan sa personn la aste sa share la, kan sa personn la aste sa kalite share la, ki reprezant assets konplet, ki arive lafin lane, lafin sak lane, lafin sak lane, an retour ki arive, kan sa konpagni la fer profi, zot gagn sa profi la, e samem nou apel sa bann dividenn. Samem nou apel sa bann dividenn, zot gagn dividenn dan lafin sak lane. Donk, la, sa, kouma mo pe explike, sa se deziem kalite share ki enn personn ena dan bann konpagni, et cetera. Me ladan, kiksoz ki nou bizin konpran, ena de kiksoz. Ena de kiksoz. Premie kiksoz ki nou bizin konpran, se batiman, so later, so batiman konplet, e ladan, pena zakat, lor batiman, lor later ladan, pena zakat, tou ekipman ki konpagni la ena lor la, pena zakat, lor bann marsandiz e lor lartik, lor la ki ena zakat. Donk, dan sa trwa kiksoz la, de kiksoz, pena zakat lor enn sel kiksoz ki ena. Se zis bann marsandiz, zis bann lartik. Mo panse li kler. Aster kan nou fini konpran sa bien, lor batiman pena zakat, lor bann ekipman pena zakat, zakat li pou aplikab zis lor bann marsandiz, zis lor bann lartik. Aster sa personn la ki ena share dan sa konpagni la, normalman sa share la reprezant tou le trwa kiksoz. Sa share la reprezant tou le trwa kiksoz, li reprezant so share la, reprezant batiman la, li reprezant bann ekipman, li reprezant lartik. Donk, aster pou bizin retir sa de kiksoz la ki pena zakat lor la, e nou pou baz zis lor sa lartik la, lor sa marsandiz la. Donk, aster ki nou bizin fer, nou bizin get enn kout. Premie, valer so share ki ete. Premie kiksoz, nou bizin gete, valer sa share la ki ete pou sa personn la. Valer sa share la ki ete. E deziem kiksoz ki nou bizin gete, nou bizin get enn kout ki poursantaz sa bann lartik la reprezante dan sa konpagni la. Ki poursantaz sa share la reprezante dan sa konpagni la. Alor, seki arive, kan nou konn sa de kiksoz la, enn, valer so share, deziem, poursantaz sa bann lartik, sa bann marsandiz la reprezant dan sa biznes la, la ki arive, zakat pou vinn zis lor poursantaz valer de so share. Li vinn poursantaz valer de so share. Ah, si li konplike, mo detay li enn tipe pli bien, pou nou konpran li. Ale, mo dir koumsa, enn dimoun inn aste share. Li finn aste share tou le trwa konplet. Li ena so batiman, li ena so ekipman, li ena so marsandiz. Dizon nou dir koumsa, konpagni la, so bann share, alor ena premie zafer, batiman la, li ba lor pwin koze 35 poursan. 35 poursan bann share. Deziem kiksoz, kan nou pran ekipman, nou dir koumsa, fer koumadir ekipman osi 35 poursan. Vedir 35 poursan batiman, 35 poursan ekipman, li fer 70 poursan. E lartik ki ena, bann lartik ki ena, bann marsandiz ki ena, sannla li 30 poursan. 35, 35 fer 70, 70 plis 30 fer 100 poursan. Vedir konpagni la avek 100 poursan, la seki arive, ena 70 poursan ki li konsern zis batiman avek ekipman, e zis konpagni la, so bann lartik, so bann marsandiz ki ena, se zis 30 poursan. Me sa dimoun ki finn aste share ladan, kan li finn aste share, li finn aste share konplet, li, tou le trwa kiksoz inkli ladan. Tou le trwa kiksoz inkli. Alor, zakat la pou zis lor sa 30 poursan de lartik la. Zakat la pou lor sa 30 poursan, 30 poursan la, vedir ki nou bizin gete, nou bizin fer 30 poursan de valer so share. 30 poursan de valer so share. Lor la ki pou ena zakat. Si li konplike, mo donn zot, mo fer li vinn pli fasil ankor. Les mo fer li vinn pli fasil. Fer koumadir, sa personn ki finn aste share dan konpagni la, fer koumadir, sa personn la finn aste share dan sa konpagni la, ki inn arive, li finn investi 1 milion roupi. Li finn aste share pou 1 milion roupi. Kan li finn aste share pou 1 milion roupi, be ena trwa kiksoz ladan. Ena trwa kiksoz, kouma mo finn mansione. 35 poursan, se batiman. Vedir 35 poursan de 1 milion, 35 poursan de 1 milion, la li fer 350 000. Li fer 350 000. Deziem, 35 poursan ankor ki konsern so bann ekipman, li 35 poursan, sa osi fer 350 000. 350 000 plis 350 000 fer 700 000. Vedir 700 000 depi so 1 milion, napa ena zakat. Pena zakat lor sa 700 000 la. Aster ki finn reste? Finn res 300 000. 30 poursan de sa 1 milion la fer 300 000. La ki pou arive, aster zakat la pou zis lor sa 300 000 de so share la. Zakat la pou zis lor sa 300 000 la, pa lor sa lot 700 000 roupi la. Donk, mo panse, alhamdulillah, se sa 300 000 share ki li ena la, sa kan li grosi, li ale mem, nou bizin pran sa 30 poursan valer so share, samem ki mo pe dir, mo pe fer konpran, par exanp, mo pe ale mem, pou ki, alhamdulillah, sa vinn kler dan latet tou bann frer, tou bann ser an Islam. Ki, alhamdulillah, aster, sa 300 000 ki nou kone, sa li konsern zis sa bann lartik la, lor la ki ena zakat, di moman enn an traverse, sak lane koumsa li ale mem, dapre kalandriye islamik, li pou bizin tir 2,5 poursan lor la. E kan sak lane traverse, me di moman, sak fwa mo finn dir, di moman li deza ena nisab, so 27 556 roupi, enn an finn traverse, li zis ena pou azout sa som la ladan ale mem. Li bizin azout tou seki li ena, li pena pou atann enn an, nanye, li zis ena pou azout sa ladan. Me di moman li pena nisab, lerla, seki arive, li bizin atann enn an, sak lane dapre kalandriye islamik, kan sa traverse enn an, enn an koumsa, sak lane li pou bizin tir 2,5 poursan lor la. Donk, mo panse sa li bien kler. Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, donn nou tawfik, ki alhamdulillah, sa trwa kiksoz ki mo finn explike, konsernan fixed deposit, konsernan passage benefit e konsernan share, li vinn kler dan latet tou bann frer, tou bann ser an Islam. E inshallah, lot video ki nou pou ena, lot masala ki nou pou ena an avan, li pou konsern apropo bann betay. Inshallah, nou pou vinn lor la an detay. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou fer amal. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا.